dom peni belta jik tha peni belta than bang pi hele puti materam pi aprang si beltang dom pen cepaje medam dia prang beltang kompi arjik tha Langsoli et Jenson Timungarong KSA mate Karbi lo Charlie asong akimi kesengpo Kaupa asong pen chapong khorsing kro LP school along Karlitang Sumila rong hang pia phan kachikimopo Chengbiri lindok rong pia rong LP school non pu anta paisong avelang Dipusri kang neb youth committee ahin pen Karlitang Sumila rong hang pia phan kachikimopo beltang kompi arjik pon rata pi kutha beltang dom pen cepaje medam sinang Difu Sri Kangnap Youth Committee hin pen Karlitang Sumila rong hang pi phan chiki mosai dengpon We want justice! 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 Want justice story! Dipu Sri Kangnap ahawar Sri Kangnap Youth Committee ahin pen patir piponsi Karlitang Sumila rong hang pi aphan chomrong me chomrong so kapido dunlong pameji aphan chikimo pon lapen arna malong hirjume hang pipon Lapen Karlitang Sumila rong hang pi aphan kachene ka holo lapen apran ki endet abang phu atumaphan ahok pet akang sai pipon vek nangji lapen kokthat pi vek nangji pusi sarkar aphan ke hang pato Lapen tu ahok pet akang sai long litik ke nilitum Sri Kangnap Youth Committee ahin pen kachesong ington pon pe puta mai phoi hin pen nang pachinidu Hawalo pensame nitum Sri Kangnap Youth atum pen Jelang petensi ajak dingklui 22 April Arni itu masuk Jerman Borthakur pususotum ketelang rempen apran kamudet aputhak non ansame sarkar lapen law and order no meno andame klaim klepilang sabang su ini duk pensi nitum ajak dingklui pensame tum langon bom lo hang action ta thang le lasi nitum akimang sigane bahawar pen isi akimang labang ke Borthakur pususotum phan Nonamat kok hat piwek ning busi nitum sirne bahawar ben same demand dudun la lapen aprang bai same jong sila subang la subutak kem kelam pulote justice pipe lam pulote nitum dujeje nitum sirne bahawar ben same jakong kipini phamake nitum ta dono Chengbiri lindok rong pia rong LP school non antai school paisong avelang Tongkamukam pen kahelo kilometer ke thom ansi do bon sitame Chengbiri lindok rong pia rong osumar loke charlia hem non pon takimisen avelang Lason sitowar kaheno pen danglok osumar loke charlia hem ta ave non dobom asorkaratum election apolo te vote nang kehang aphan wangbom bon sita osumar loke charlia di mate school hem nonanta boundary paisong kave lahai hoike inglong arat osumaratum ke loke charlia nang niloma thek nang niloma putak inglong arat osumaratum ta thek ingtung dok apia puatum ta pacharli ingtung bon sita ke charlia hem do chot ke thana bang ave pulote thek juma pusi hawar araratum ningje pon Lakha porong kang constituency alo Chengbiri lindok rong pia rong arat sumpiglo melang awar sai ke dolo bon sita me ve Chengbiri ahot ke towar ke no parpika jor osumara phan lothan bangatum ta wang thektheda titi lasi towar la pen school boundary wall nang pivek nang popusi ningje pon Dongkamukam pen berta pangdakpon Robinson Rongpi News 24 Karbi Anglong Langsung along ongdung bong sisa papuk tekan chua son si thek pon long Dilai police station pen kailo kilometer kep an lang mukko langsung ta easy tourism ki jui ke lang anong khacha thangklong adim lo lapen ke dam ke bang awar sai tame pik an lo Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang atum tourism ahin prang ponangji upen MOS atangka pen kor padam pen ki jui ke lang adim mesen salam ponlo bon ta ki jui ke lang aratum a ot chipalang no pen
bong sisa pa phuk te kang cho pena jok ki jui ke lang arat aphan phere meme ason lo hatak lang boku waterfall committee dolo ke pangthir asai arniwang ta dustbin along thapen pangthir ponlo lapen anparta tar pangthek mate notice ta me tar ponlo bon ta ki jui ke lang arat atum committee alam arjure ason si nang mandet langbuku waterfall committee atum ke pachani pon ke thekdon long lok pulote adai ke dor bang phophan sodak pen kangsai pado ponji puta pherang ke thengno nang pachani don manja pen berta pang dak pon sonjiti so News.News Karbi Anglong lang soliet along lang soliet gas ero kiseng pon Aruni IPR ni langsole da hawara long KSA Karbi lo charia so kimia ro ke sengpon nona we kimia tuma phan lo ka charia kosun si pa prang don thekjima la pen kacharok tok pen kosun si claim ponjima kwalam se hai ho chathan chimom pon pedo la pen langsole KSA ro amai pu sar kimi hanse chun bang biren ing tia lang lituma phansi chedon sarpen ingwai pon la pen alang lituma long bang phuke claim bang piatum claim rape ja phanstame seme deng pon la some long alohi chetong don lake Ramsing Tokbi Hamran District Committee Sar Imbe Bisnuram Phangcho Moniram Teron Pradip Phangcho Sukurbe Elebe la pen time be atum chetong don si mai RDP don Barlang Perpen Berta Pangdakpon Rupsing Timung News.News Karbi Anglong pen Karbi Anglong United People Association Thihek pen kaupa asong Bokulia District Committee atum pen patir pipon si Karlitang Sumila Ronghang pia phan chikimo pon bangso asai ke deng along kaupa Bokulia District amai phu ake hai Surendro tok bia hin pen milur kai pon linsi minute isi apor kondolen dulinsi V1 Justice pu hang taram pon pen ahok pet akang sailong letik ke nilitum kachesong ington pon pe puta mai phu hin pen ningje pon thu Lasun siya pia potum kaching thum da mahut thanga ki sumta chetong te ki bidon ahem potum si bus counter antana ke thondon lapen haladak na gaung Karbi Student Association NKSA atumta chirap cheto dunsi haladak ke dowek au sumra tumpen nangka chethan pona tenge uthat na gaung si nang chido dun thula usi chethan renti sita mihala pia potum anke hadak na gaung long ke puthat lokachari dam amen pen ke puthat na gaung long ki bidon de lopusi apia potum nang pachni pon la sikidam tang apora hut anke militum sikichok chelo pusi apia potum nang ke thandun ni jang Karbi Anglong District Headquarter Hamred nang kele rockpen KSA Hamred Head Branch in Hongdon Koksi kidam kilang akisu alam arjupen langkiso pajundun si hem an kidam awar saitami asap suwetsita Hamren KSA atum kirap pajerdun Tongkamukam pen berta pangdakon Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong ini berita lepas sekarang niklo 2 menit kalo